Batang berita sehari tu, Yang di-Pertuan Negeri Sarawak sereta bini ngelawa lima 2025. Kereban digital nerima mayuh peminta, Perintah Sarawak berunding nambah agih belanja. Pengawa ngarang bup sejarah lokal meransang nyelak fakta dua pejuluk bepelasarka sejarah Sarawak di Perambu. Sama ngalih hari sereta meri tabi basa nuju semua, aku Driana Banci deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka isi berita, Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar sereta bini Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sarusi udah ngelawa Pemandang Maritim enggau Aeroangkasa Antarabangsa Langkawi 2025, lima 2025 kena Hari Lima. Tuju penemuai laban diundang Opis Menteri Penyaga Menua Malaysia serimbai lima 2025 ti udah dipenyadi Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim kena 20 Mei tu lalu deka tembu sehari tu. Penatai Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi sereta bini ba Padang Bilun Antarabangsa di Ambat, Panglima Medan Timur Soldadu Darat, Leftenan Jeneral Datuk Muhammad Sofi Mat Lepi enggau bini Datin Ernie Irawati Rosli sereta Pegawai Kanan TUDM Brigadier Jeneral Ramli Muhammad Abdul Jabar enggau Leftenan Kolonel Muhammad Shafrin Baba. Bela nyempulang iya nya Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah enggau bini Datin Sri Zuraini. Datai dia Yang di-Pertuan Negeri Sarawak enggau bini dibai ngagai Masuri International Exhibition Centre, MIEC, ngambi ngabas bemacham reruai ti mandangka teknologi pemerbaru ba sektor engro angkasa enggau maritim. Pejalai tu belabuh di Reruai Sapura sebedau meda pemandang akrobatik langit enggau formasi taktikal bilun ti narit ati. Udah nya sida ngabas Reruai Aslesan enggau STM ari Turkiye sereta National Aerospace and Defence Industry, NADI, ari Malaysia sebedau mupuk pulai ke Kuala Lumpur. Lima 2025 ti besuluka jaku Kemajuan Hari Ini Pencapaian Masa Hadapan nya edisyen ke-17 lalu mengkang nyadi pemandang maritim enggau aeroangkasa pemaru besai di Asia Tenggara. Program tu ngempuru pemekuh industri ari bemacham menua nyengkaum China, Perancis, Jepun, India, United Kingdom, Rusia enggau mayuh agi ke alai lebih 100 bilun sereta 35 kapal dipandang. Nya alai Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi andal kelima terus nyadi pelasar besai ngenegapka kaul pedagang lokal sereta dagang mit enggau jelan pemesai ba industri strategik menua. Iya mega meri tabi puji ngagai Opis Menteri Penyaga Menua Malaysia laban mujur ngatur pengawa ti tebilang ti udah meri peneleba besai enggau bepenemu tu. Ngalih ngagai berita bukai, Perintah Sarawak benung beratika perambu nambah agih belanja dikena meli kereban digital baka iPad enggau laptop ngagai bala nembiak berindik ari peminta ti majak nambah. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Suhari Tun Datuk Abang Openg madah tu nitihka timbal ti diterima pengudah peminta bantu meli bup nyau kurang dibanding peminta meli kereban digital. Kita buat hadiah. Rupa-rupanya anak kita sekarang dia download buku di iPad dan dia membaca buku rujukan dari iPad dan buku permohonannya amat kurang. Jadi saya madah Dato' Noah mungkin ya tambahlah duit untuk iPad, kuranglah duit untuk buku. InsyaAllah dalam bajet yang akan datang. Iya mansut ke jaku nya ba pengerami Anugerah Bup Merumadah Premier Sarawak ba siti hotel tebilang ditu kena Hari Lima. Ungkup penerang, Perintah Sarawak udah bejalaika inisiatif Sarawak Free Laptop Assistance enggau Sarawak Book Voucher Assistance dikena mantu nembiak B40 di palan pelajar tinggi. Datuk Petinggi Abang Zohari madah inisiatif tu seraris enggau juluk Perintah Sarawak nyediaka pelajar tinggi pechuma dudi hari. Ku iya, kereban digital tu deka nyadi siti ari kereban ti diberi ngagai nembiak dikena nambah penemu nengah digital. Sama datai, Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak, Datuk Doktor Annuar Rapaee, Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak, Integriti enggau Ombudsman, Datuk Doktor Juanda Jaya, Kaban Kunsil Negeri Adun Daro, Safiee Ahmad, Tuai Opis sereta temuai dipebasa ke bukai. Agi ngenang berita nya, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Drahman Zohari Tun Datuk Abang Openg meransang bala pengarang enggau pemansik ngasilka karya bepelasarka sejarah Sarawak ari sukut komuniti empu. Iya mega merambu dua pejuluk ti ulih nyadi bahan dikarang iya nya Kisah Bukit Sadok enggau Rentap sereta Sejarah Lidah Tanah enggau Siniawan ti suba nyadi palan pemerintah besai di Sarawak. Satunya ialah kisah Bukit Sadok dan peranan Rentap. Kalau boleh dibuat kajian dari sudut perspektif kita, sejarah kita. Kerana ia ada hubung kait dengan piracy. Apakah betul piracy itu dikaitkan dengan Rentap? Jadi kita terpaksa buat kajian. Mungkin mauduknya Bukit Sadok Rentap. Jadi kita buatlah sejarah. Perambu kedua ngenang pasal sitak Lidah Tanah enggau Siniawan ti ku iya kala nyadi seat of power sebedau jeman pemerintah Rajah James Brooke. Yang kedua, Merpati Jipang, Datuk Patinggi Ali, seat of power dulu di Sarawak, kerana Sarawak bukanlah Sarawak hari itu. Sarawak dia hingga ke Lidah Tanah dan Siniawan. But the seat of power adalah di Lidah Tanah. Banyak sejarah, nilai sejarah dalam pemerintahan sebelum Brooke dan juga Brooke berkisar di Lidah Tanah dan di Siniawan. Iya madah ke sejarah ba sitaknya kebuah iya setuju ngaga jalai alun 4 arung ke Bau mansa Siniawan nentu ke temuai kin lalu medak tabak ti kala nyadi di Lidah Tanah enggau Siniawan. Ku iya baru sejarah tu bisi kaul enggau genturung Melayu ke bisi ba Siniawan ke alai din bisi penyerakup rat antara orang Melayu enggau komuniti Bidayuh ba sitaknya. Jadi bolehlah usul buku budaya dari sudut sejarah kita. Dengan adanya bahan-bahan yang boleh kita bukukan dan untuk mengalahkan masyarakat kita menulis dengan fakta. Berebak ngaunya yang ngemendar nambah ke perais mata duit ungkup anugerah bup Pemadu Manah Premier Sarawak kategori dicelak luar ari RM5,000 ngagai RM10,000 seraya kategori dicelak Dewan Bahasa dan Pustaka DBP ari RM8,000 ngagai RM15,000. Ku iya tu dikena meransang pengawak nyelak mayu hagi bup ti bisi kualiti enggau bepelasar ke fakta ungkup rebak dudi. Bak penghujung pengerami Premier Sarawak udah nyuak ke anugerah ngagai bala pemenang. Ungkup kategori dicelak DBP, Bup Empurau, Ikan Eksotik Sarawak, Asil Karya Dikarang, Begulai Emlyn Badut, Muhammad Saiful Maifin, enggau Siti Hawa Muhammad, Ali mujur mai pulai perais mata duit RM8,000 serta sertifikat diaku enggau bup dicelak DBP. Seraya ungkup kategori dicelak luar, bup Negeri Santubong, Sejarah Awal Sarawak 300 ESS 1647 ES, Asil di Karang Datu Doktor Sanib Said, mujur mai pulai perais mata duit RM5,000 serta sertifikat diaku enggau bup dicelak DBP. Mid Rajang Regional Development Agency, MIRDA, dia tu cakah berjalai ke projek pemansang meruan nengah nanam sawit bedandang mit ti nyelinting nambah penatai pemisi ruang bilik bak sitak kandang menua tengah Sarawak. Menteri Penyerakup Bansa Datuk Seri Aaron Ago Dagang madah, projek tu meri peluang ngagai genap ruang bilik ngemansang ladang sawit bedadang mit lalu ngemansang 5 hektar dulu. Ku iya, Mirda benung berunding enda matak pemesai tanah ungkup genap penyereta nitihka timbal enggau randau begulai enggau Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Jadi kita berharaplah daripada bantuan skim ataupun skim sawit ini kita dapat menaikkan household income pada individu. Kita target tidak kurang daripada 6 ke 8 ribu per household. Iya madah munyi nya lebuh ngulu ke Delegate Mirda ngatur penemuai basa ngagai Premier Sarawak di Kunsil Negeri Dun Sarawak kena Hari Lima. Chairman Mirda nya mega ngadang projek tu deka belabuh dipejalai pun taun baru nengah perambu enggau visyen ti benung ditetap. Datuk Seri Aaron madah Mirda mega meri perati ngagai pemansang infrastruktur lebih agi rentayan jalai alun nengah agih belanja RM1.1 bilion dikena ngaga jalai baru ti nyambung sitak Tanah Adat Bansa Asal NCR. Daripada 1.5 bilion yang kita ada, 1.1 bilion adalah untuk infrastruktur jalan lah. Jalan ini kebanyakan jalan baru yang menuju kepada tanah-tanah NCR yang telah tertinggal dulu apabila kawasan-kawasan di sana ditarik dalam di tempat semula dalam SPS, skim penempatan semula RASCOM. Ngenang berita bukai, Kaunsil Amanah Kebajikan Kaum Melanau Sarawak LAKKMS nerima sukung rat ari Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngambi ngemujur projek pemansang Lebuak Melanau, siti kompleks mayuhguna ti deka meri empas besai ngagai komuniti enggau ekonomi lokal. Sapit Menteri Perambu Mengeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Sarawak, Datuk Len Talif Salleh madah, projek besai ti dipelaba berungkus 55 juta ringgitnya deka digaga ba tanah lebih 2 ekar pemesai lalu disadang tembu ba tempoh 3 tahun. Ku iya, pemansangnya mungkur ngaga siti begunan tinggi 9 ringkat ti deka nyediaka balai mayuhguna, pangsapuri, kantin, enggau bemacham fasiliti sukung bukai ngambi tangkup ke peminta komuniti lokal serta raban profesional. Kita mengambil peluang di mana kawasan ini berdekatan dengan Swinburne, mungkin di mana dalam satu hari nanti mungkin banyak pensyarah-pensyarah di luar negara yang dalam on sabbatical leave mungkin boleh tinggal di situ dalam short term seperti sebulan, 2 bulan ataupun 6 bulan dan juga berdekatan dengan Borneo Medical Center dan juga berdekatan dengan bangunan Sultan Iskandar, bermakna bangunan ini bolehlah memberi manfaat kepada mereka yang datang untuk berkhidmat di Sarawak sama ada secara jangka pendek ataupun jangka panjang. Iya madah munyi nya lebuh ngetuai penemuai basa LAKKMS ngagai Premier Sarawak di Kunsil Negeri Dun Sarawak ditu kena Hari Lima. Ku iya, langkar tengkebang serta konsep begunannya udah diputus lalu diatu projeknya ba renggat ke penudi diperati sebedau ditinda disadang bulan Ogos atau ke September tu. Design konsep dia sudah jadi dan we are working on the detail working drawing untuk ditenderkan dalam masa terdekat lah, insyaAllah. Dalam bulan 9, bulan 8, insyaAllah. Iya mega andal ke projek tu ulih nembu sebedau Lumba SEA 2027 seraya nyediaka fasiliti mengeri enggau nyukung aspirasyen Sarawak negap ke dagang temuai, perubat enggau pelajar. Nambahkannya, Serian nyadi palan ketiga ba siri jelajah Agrofest diatur Opis Betanam Betupi Sarawak Rengat bagi Menua Sarawak Agrofest 2025 ti deka diatur belabuh hari 22 ngagai 31 Ogos 2025 di Bintulu. Program Serian Agrofest 2025 ti diatur pengelama 3 hari nyelinting penatai urung 4,000 mensia mayuh enggau nambah penatai pemisi RM100,000 nengah pengawak mandang ke produk serta teknologi pemerbaru ba sektor betanam betupi. Program tu diatur Opis Betanam Betupi bagi Menua Serian di Dataran Mutiara, Tebedu, belabuh hari pukul 2.30 minit nyentuk 5 lemai. Bisi 62 reruai dibuka. Ba edisyen sekali tu bakal 30 reruai agensi perintah ngau 32 reruai pedagang serta company kelimpah mandang ke pemandang laman kupi jelu ti deka narit ati mensia mayuh. Antara agensi ti ngambi bagi nyengkaum Opis Betanam Betupi Sarawak, Opis Servis Veterinar Sarawak, Kaunsil Industri Getah Sarawak Sarip enggau kompeni betanam betupi ti chakah dikemansang di nengeri tu. Tambah mega festival sekali tu bisi ngatur panu birantan tauka pengawa bejalai bebala mayuh, gawai ti ukai semina digulu siku raban bansa Dayak baka Bidayuh, Iban enggau orang Ulu tang mega komuniti Melayu enggau China di menua Serian. Program Serian Agrofest 2025 udah dipenyadi Menteri Industri Pemakai Komuniti enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom di Dataran Mutiara Tebedu kena Hari Lima. Pia mega, sekeda pedagang menua udah nerima Anugerah Pedagang Jaya nengah pemujur ba sektor betanam betupi iya nya Polok Lakeng, Utai Tanam, Tan Yek Hock, Industri Betanam Betupi, Chua Hua Beng, Aqua Kutur, Berikan Darat enggau Emmanuel Henry Bujang, Nupi Jelu. Pemesai guna mulaika kuasa autonomi pelajar enggau pengerai ngagai Sarawak mesti diberi perati ngelui ari pengawa bejaku ke politik pasal bebagi asil minyak enggau gas. Kaban Kunsi Negeri Adun Batu Kitang Datuk Lo Ke Chiang nyemetak madahka hak Sarawak ba pengawa ti lebih beguna baka pelajar enggau pengerai patut diberi perati. I am saying, isn't this what GPS has been requesting for all this while? Even today, we are pursuing the return of our autonomy on education and health back to Sarawak. Iya madah munyi nya ba aum pemerita pengudah aum Dun Sarawak ke-19 kena Hari Lima. Iya nyemetak madah perintah besai patut nampung tanggung pengawa ninting taun nyediaka bajet ungkup sekula enggau hospital di Sarawak. Kelimpah ari nya, iya ngelalau rayat Sarawak terus nyukung pemansang seraya negap ke pengawa nagih hak negeri di baruh Konstitusyen Malaysia. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Dorina Banci. Sebedau ngujungka berita, aram kita sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube ungkup berita pemaru-baru di Sarawak. Ngujungka Buletin Ukas enggau pengerami anugerah bup Pemadu Manah Premier Sarawak di City Hotel Tebilang di Kuching kena Hari Lima. Ukas #SaluranInformasiRakyat.